19 лагьай майдиз Лезги газетдин редакцияда гьар йисуз газет кӀелзавайбурун арада ислам диндиз талукь яз кьиле тухузвай конкурсдин гъалибчийрив савкьватар вахкана. Къейд ийин хьи, цӀи и конкурс тешкилнавайбурун арада Лезги газетдин редакцияни медениятдинни марифатдин Алкьвадар Гьасанан тӀварунихъ галай центр авай. Мярекат гатӀундайла газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова къейд авурвал, ихьтин конкурс республикадин милли чӀарал акъатзавай мад са изданидини тухузвач. Идалай гъейри, амайбурулай тафаватлу яз, Лезги газетдин гьар са нумрада исламдиз талукь рубрикани ава. Конкурсдин нетижайралди сад лагьай чка Ахцегь райондин Луткунрин хуьряй тир Абдулла Мегьамедова кьуна. Адаз диплом, телефон, 3000 манатдин кьадарда авай пулдин премия, диндин алим Ямин-гьажи Мегьамедован къелемдикай хкатнавай ктабар, абурун арада Къуръандин аятрин манаяр лезги чӀалал ктабни авай, ва маса савкьватар гана. Кьвед лагьай чка СтӀал Сулейманан райондин Алид хуьрелай тир Демир Шагьбановаз кьисмет хьана. Адазни диплом, электронный Къуръан, 2000 манатдин кьадарда авай пулдин премия, диндин ктабар ва маса пишкешар гана. Пуд лагьай чкадиз лайихлу хьайи Махачкъаладай тир Наби Алиметовазни диплом, Къуръан кӀелдай вацран кӀалубда аваз гьазурнавай чирагъ, 1000 манатдин кьадарда авай пулдин премия, диндин ктабар ва маса савкьватар гана. Конкурсдикай чпин фикирар диндин алим Ямин Мегьамедовани Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова лагьана. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу вахар ва стхаяр. Чна квез чидайвал, газетда, Лезги газетда са шумуд йиса хьиз диндин рубрика. Ахпа чна кьилин редактордихъ галаз меслят авуна, рубрикада кхьизвай макъалайрин бинедаллаз чна ийидайвал хьана ислам диндин рекьяй конкурс. Къе чна нубатдин конкурс кьиле тухвана, гъалибчийриз чпин савкьватар, пишкешар гана. Диндин рекьяй конкурс тухуниз еке мана-метлеб ава. Сад лагьайди, чна чи халкьдив дин ислам дуьздаказ агакьарун жезва, чи халкьдиз диндикай чирвилер жезва, гьар жуьре чӀуру абур рекьерикай хуьн жезва. Гьавиляй диндин чирвилер къачуна инсанри амални ийизва, гьабуруз сувабар жезва. Гьа чна цӀинин конкурс тухванва адан кваз, къуьмуьлди кваз, культурный центр Гьасан Кадари, гьадан виликай сара масабуру кваз тухвана къуьмуьлди кваз, цӀи гьадан ана кваз тухванва чна. Зи фикирда, чи фикирда, чи газетдин редактор кӀвалахзавай садрани фикирдани, чи конкурсдикай еке менфят ава чи халкьдиз, мусурманриз виридаз. Чна тӀалабзава, буюр, ша иштирак ая, Аллагьди гайитӀа, къведай йисара чна тухудайвал я, газетда кхьизвай макъалайрин бинедаллаз суалар жедайвал я. Аллагьди чаз куьмекрай. ЦӀи диндин конкурс чна кьиле тухванва Лезги газет кӀелзавайбурун арада, санлай къачурла хъсан гьалда кьиле фена, гъалибчийрин арада пуд кас тайин хьанва чаз, Луткунрин хуьряй сад лагьай чка кьунва, Кьасумхуьрелай кьвед лагьай чка кьунва, пуд лагьай чка кьунвай касни Махачкъаладай. Заз мумкинвиликай менфят къачуна чи газет кӀелзавай стхайриз, вахариз, чи ватанэгьлийриз эвер гуз кӀанзава и гьар йисуз кьиле тухузвай конкурсда иштиракуниз. Конкурсда иштиракунихъ куьн паталди, чун паталди еке метлеб ава. Сад лагьайди, ам суваб авай кӀвалах жезва, кьвед лагьайди, чахъ диндин рекьяй авай чирвилер артух жезва, пуд лагьайдини, берекатрихъ ялзавай са рехъ я. Заз мад сеферда и конкурс тешкилунихъ, кьиле тухунихъ пай кутунвай стхайризни сагърай лугьуз кӀанзава, къуй чпин зегьметрилай Аллагь рази хьурай, берекатар мадни пара хьуй.